Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi wahdah, shadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundahu, wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, usikum wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda. Allahumma ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda. Allahumma ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Alhamdulillah. Di awal langkah yang terutama, marilah sama-sama kita memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga saat ini telah dan masih memberikan kepada kita berbagai kenikmatan yang tak terhingga. Di antara nikmat Allah yang paling besar diberikan kepada kita adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Apa arti nikmat iman dan nikmat Islam? Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah melahirkan kita daripada golongan-golongan orang Islam di dalam negeri-negeri orang Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala menitipkan kepada hati kita iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul-Nya. Coba bayangkan, andai kata nikmat iman dan nikmat Islam ini tidak ada, sungguh, na'udzubillah, summa na'udzubillah, kita dilahirkan di negeri orang kafir dan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi alhamdulillah, hari ini nikmat iman dan nikmat Islam tersebut telah kita rasakan. Mudah-mudahan dengan kedua nikmat tersebut kita diberikan tiket untuk masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma tergantung kepada kita sendiri bagaimana kita menjaga tiket tersebut. Apakah kita biarkan begitu saja Apakah kita buang-buang begitu saja ataupun kita jaga, kita simpan hingga akhir hayat kita? Mudah-mudahan kita diwafatkan ataupun kita meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam marilah sama-sama kita kirimkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasul telah merindukan kita, ka teuingat kepada geutanyoe, mulai daripada geutanyoe gohlom na disinoe. Semasa hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mementingkan kebutuhan umatnya. Juga óh watée Teungku wafeuet Nabi, bahkan neulakée lé Nabi Teungku, pedihnya sakratul maut geutanggong lé Nabi bék jirumpok rasa lé umat. Dan juga óh watée neubangkét Rasul, nyang neutanyong phon adalah, "Ummati, ummati, umat, ho umat lôn." Dan juga dalam akhirat singoh, dalam nuraka, ureuëng-ureuëng Islam nyang keunong azeueb gara-gara maksiat, Nabi menjemputnya bék sampai na sisa umat Nabi dalam nuraka. Bagaimana rindunya Nabi kepada kita? Lantas, seberapa rindu kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang mana kita semua ingin bertemu dan ingin bersampingan dengannya di akhirat nanti. Maka oleh karena itu, marilah sama-sama kita memperbanyakkan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga mengikuti sunnah-sunnahnya. Sira tajak, sira tadong, sira taduek, bahkan kita sira tameukat. Apa salahnya kita lazimkan diri sendiri, tapeubiasa droe teuh untuk taseulaweuet kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam? Babah hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Apa salahnya kita selalu rutin dengan zikir, dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mudah-mudahan kita nantinya dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada al dan sahabat yang seiring bahu seayun langkah dalam menegakkan kalimat Allah, dan juga kepada ulama, baik itu ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, juga kepada ulama-ulama yang mu'tabar. Takzim yang ulôn tuan hormati, gurée-gurée lôn, pimpinan, ketua, teungku imum, dan juga pengurus Meunasah Kulah Batée, dan juga pembantu nyang ka sabe-sabe seudia neuwakafkan ataupun neuseudiakan watée untuk membangun pembangunan meunasah nyang mulia nyoe, yaitu Meunasah Kulah Batée. Dan juga hana tuwoe kepada ureuëng syiek lôn nyang rayeuk maupun adoe-adoe lôn nyang ubit, dan juga seluruhnya, yaitu bagi kaum muslimin dan muslimat nyang ka hadir nibak teumpat nyang berbahagia nyoe. Sigohlom nyan lôn tuan lakée meuáh. Mungkin khatib yang sebelumnya adalah daripada guru-guru kita yang mempunyai jam terbang tinggi. Namun uroe nyoe adalah hanya manusia biasa yang perlu kepada perbaikan dan mantong seorang santri. Namun, wa ammas sa'ila fala tanhar, ureuëng meulakée hanjeuet tatulak walaupun bacut, insya Allah tabi. Juga lôn ingat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau ayah," sampaikan olehmu dariku walaupun satu ayat. Maka ulôn tuan peubeuhe droe untuk berdiri di depan ureuëng-ureuëng nyang hebat nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan nasihat enteuk menjadi manfaat terutama bagi ulôn tuan sendiri sebagai khatib, kemudian kepada hadirin kaum muslimin dan muslimat yang ulôn tuan muliakan. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Aidul Fitri yang berbahagia. Sebagaimana geutanyoe teupeu, alhamdulillah geutanyoe uroe nyoe ka troh dalam uroe-uroe nyang tananti-nantikan, uroe nyang ka damba-dambakan, ka tapersiapkan dari jauh-jauh hari, yaitu hari Aidul Fitri, yaitu uroe kembali kepada fitrah, uroe kembali kepada suci, Ubena dosa-dosa dan keusalahan-keusalahan geutanyoe nyang awai ka abéh mandum, uroe nyoe kheueh geutanyoe tacok hasil. Maka geukheun teuk uroe nyoe yaitu uroe keumeunangan, yaitu uroe mendapatkan nilai-nilai nyang ka lheueh tapeubuet beureukan. Cuma pertanyaannya, apakah di hari kemenangan ini kita termasuk dalam orang-orang yang menang ataupun tidak? Itu jawaban ada pada diri kita masing-masing. Geutanyoe kalon dalam kaedah pendidikan, dalam konsekuensi sekolah. Soe teungku nyang meurumpok rapor? Nyang na jak sikula. Soe nyang meurumpok ijazah? Nyang na ikut ujian. Soe nyang meurumpok sertifikat? Dialah yang mengikuti segala pelatihan-pelatihan. Nyoe keuh meunan cit geutanyoe teungku uroe-uroe nyoe. Apakah kita 30 uroe nyang ka u likot na taikot ujian? Ataupun hana? Meunyoe na, berarti geutanyoe uroe nyoe menjadi orang-orang yang mendapatkan kemenangan. Lantas sebaliknya, bila geutanyoe 30 uroe nyang ka u likot hana taikot ujian, maka hana peue harab uroe nyoe, walaupun uroe-uroe keumeunangan, geutanyoe teungku hana pat tacok keumeunangan tersebut. Toh teungku ujian dalam buleuen puasa, daripada terbit matahari sampoe ilop mata uroe, geutanyoe geuyue saba lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék tapajoh makanan, tatheun walaupun deuk, walaupun teungoh takeureuja, walaupun teungoh aktivitas lainnya, tetap sabar. Ini ujian. Kadang-kadang kala beureukan teungku sigohlom puasa, bisa tapajoh bu, bisa tajép ié, bisa tanikmati apa saja yang ada pada diri kita. Tetapi nibak uroe nyang Ramadan, nyoe teungku geutham lé Allah Taala. Walaupun teungku ata haleue, meskipun, apalagi ata hareuem. Nyang peureulée peugah, dalam Ramadan itulah ujian bagi kita. Meunan cit kadang-kadang malam, geuyue qiyamul lail, geuyue peudong malam, geuyue ibadat malam. Dalam luar Ramadan, hana teungku seumayang taraweh. Kadang-kadang lheueh seumayang Isya, meunyoe na taseumayang rawatib dua rakaat, ka abéh, ka tajak istirahat. Tetapi dalam buleuen Ramadan teungku 20 meusoe-soe ipeubuet. Itu merupakan ujian. Juga ibadah-ibadah yang lainnya yang dianjurkan dalam buleuen puasa. Beureukan kadang sigohlom puasa han tamat tabaca Quran, tapi dalam buleuen puasa sibuleuen 30 uroe, siuroe saboh juz, 30, alhamdulillah tamat. Juga lainnya, kadang-kadang ureuëng chik lôn watée ureuëng inong, meunyoe beureukan jeuet geumagun poh-poh 6 untuk sarapan pagi, akan tetapi payah geukeurahkan teunaga teungku neubeudôh poh 3, juga termasuk daripada ujian walau ujian biasa. Nyang peureulée peugah, Ramadan merupakan ujian bagi ureuëng-ureuëng Islam. Maka meunyoe ék geuikot ujian, insya Allah dan alhamdulillah uroe nyoe teungku mendapat kemenangan. Juga sebaliknya meunyoe hana, puasa hana, taraweh hana, Quran hana tabaca, sedekah untuk buka puasa hana, maka uroe nyoe teungku persis lagée nyoe uroe pesta, gob nyang pesta nyoe. Taduek-duek proh cakra, hana pat cok, gob nyang cok ujian. Dan ada satu lagi teungku nyang leubeh sakét. Toh teungku, ban-bandum amalan geuh na geupeubuet. Lam buleuen puasa leungkap, taraweh 20, hantom tinggai. Puasa sit ka jeulaih. Baca Quran lhée tamat. Akan tetapi na cit uroe nyoe nyang han meurumpok. Pakon? Karena melakukan perbuatan-perbuatan kecurangan dalam ujian. Ha, lagée bak ujian. Walaupun habéh soal geutuléh, habéh jawaban geupasoe, tetapi meunyoe na suatu kecurangan, ada nilai tertinggi, tetapi han jeuet meurumpok ijazah, theun hana meurumpok. Pakon? Karena mendapatkan hal-hal yang curang dalam ujian. Meunan cit nyoe teungku. Toh teungku di antara ujian dalam buleuen puasa. Geutanyoe ka taamalan mandum, akan tetapi untuk tacok pahala hana lé ka taböh keudroe teuh. Toh contoh, di antaranya tapeugah, yaitu kita mempunyai hasad, dengki. Ibadat tapeubuet aju, dengki lam até meu'en aju. Takalon gob teungku ka ibloe moto barô, susah teuh. Takalon gob buka keudè barô, ka gabuk tanyoe. Artinya, punya rasa dalam hati geutanyoe tidak senang orang, kita melihat orang mendapatkan nikmat. Dan óh watée gob teungku ka bangkrot, até seunang, alhamdulillah, hana lé saingan. I gob ka itôb keudè, nyang keu nyan, hai teuoh, hai teuoh, cit lôn hai teuoh. Ha, até seunang teuh, hana lé saingan. Nyoe teungku bahaya. Atau nyang biasa geutanyoe deungoe-deungoe SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Nyoe teungku sangat bahaya. Pakon? Karena teungku hasad nyoe akan dipajoh teungku kebaikan-kebaikan geutanyoe lagée apui dipajoh kayée. Takalon rumoh tutong, nyoe rumoh kayée, gohlom sang-sang 5 minét ka habéh mandum. Meunan kheueh teungku sifat hasad. Karena innal hasada ya'kulul hasanata kama ta'kulun narul hataba. Nyoe hadis nyang geuriwayatkan lé Abi Daud. Ha. Óh uroe nyoe teungku ka lheueh tapeubuet keubaikan nyang ka u likot, uroe nyoe taneuk cok keubaikan nyan hana lé, angoh. Adak bahasa ureuëng meukawen teungku, watée geuneuk acara pesta, dara barô hana lé, ka iplueng. Seudeh? Seudeh. Pahala na geupeubuet, tapi watée neuk cok hana lé, ka gadôh. Pakon? Sifat hasad. Maka oleh karena nyan kheueh, mari geutanyoe taboh sifat-sifat hasad tersebut nyang na bak geutanyoe. Peu kheueh teungku daripada khatib sendiri maupun daripada hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nyang keudua, nyang parah lom, tapeugah nyang rayeuk-rayeuk mantong, adalah ghibah, meuupat. Peue arti meuupat? Tapeugah keu gob meulikot nyang hana seunang. Itanyoe teungku tapuasa ikeue Quran, pokok jih amalan-amalan abéh tapeubuet mandum. Namun, uroe-uroe geutanyoe sira taduek, sabe-sabe kita mengupat, tapeugah keu gob teungku. Nyan hana peue harab uroe nyoe. Pakon? Karena mengupat tersebut dapat dibi pahala nyang na tanyoe peubuet keupada gob. Oh, meunyoe hana pahala geutanyoe, ubé na desya ureuëng nyang taupat nyan akan tacok dan tatanggong lé geutanyoe. Biasa geutanyoe. Peu kheueh inong, peu kheueh agam, peu kheueh ulôn tuan. Bak duek-duek. Ah, hana paih sagai jih. Sinyoe, nyan cit hana teuoh peugah. Sijih, alah hana teuoh peugah lé pih. Sambong, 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 sambong laju. Meunyoe beureukan tapeugah ureuëng inong sang-sang nyang brat inong hana ka sama. Toh sama teungku, na teungku ghibah laén lom saboh teuk meulalui tulisan tangan. Beureukan rot babah mantong, inoe rot tangan. Na beurita-beurita nyang hana beutôi, nyang hana akurat, kadang-kadang sikon, cuma fitnah. Tamong lam grup, "Oh ma, gawat that kalian ah." Nyan keuh nyan. Cok, share. Kirém, kirém. Itu juga termasuk upat. Pakon? Karena óh watée takirém keu gob, dibaca lé gob lom teungku, ureuëng nyang keunong upat tersebut beungéh peue han? Beungéh. Ata keusalahan gobnyan mantong tapeugah beungéh, apalagi kadang-kadang nyang tasebarkan tersebut adalah fitnah. Nyoe teungku sangat berbahagia. Maka oleh karena nyan kheueh, mari sama-sama tajaga bék sampai geutanyoe sabe-sabe roh taupat. Pakon teungku? Karena meunyoe taupat, nyan pahala geutanyoe tajok keu gob, meunyoe hana lé pahala, desya gob tajok geutanyoe. Pernah teungku Hasan Al-Basri neupeugah lam kitab Minhajul Abidin. Hasan Al-Basri nibak siuroe troh aneuk murit. "Ya Syekh, na sidroe si pulan neuupat droeneuh." "Kiban teuma?" "Hai lôn peugah, ka geuupat droeneuh." "Oh, gét. Woe jak cok tabak, keupeue boh kurma beupeunoh." Adak basa tanyoe idang. Cok idang, boh teungku asoe beupeunoh. Keupeue? Jok keu ureuëng nyan. Jok keu ureuëng nyan. Pakon tajok keu ureuëng nyan? Jok ju. Beudôh aneuk murit jok keupada ureuëng nyang geuupat nyan. "Assalamualaikum, nyoe pat teungku ata geujok lé Hasan Al-Basri." "Gét. Putra teuma pakon geujok?" "Oh, geupeugah nyoe sagai nyang dapat lôn balah," geupeugah lé ateueh keubaikan droeneuh. Ka gét. Woe murit tanyong bak gurée, "Pakon meunan?" "Hai peue pakon meunan teungku? Neukalon jih ibadat. Jikalon jih ibadat, pahala jih ka ijok geutanyoe. Na laén teungku nyang leubeh gét daripada nyan? Meunyoe ijok seudeukah ka abéh. Ijok laén-laén, tapajoh ka abéh. Meunyoe pahala, kekal sampai abadi. Bahkan nyan kheueh nyang kekal, pakon hana tateupeue. Meunyoe ata laén kadang-kadang karya ka gadôh. Ka ujôb lôn ya, seumayang rakaat sabe-sabe hantom tinggai. Ka abéh. Nyan ata hana tateupeue ikirém geutanyoe. Maka jih geubalah lé Hasan Al-Basri deungon saboh tabak kurma. Maka alangkah sayangnya uroe nyoe Teungku, meunyoe geutanyoe beurakan gadoh tameuupat. Watée tacok amalan hana lé, ka icok gob. Nyan peureuseh uroe pesta dara barô icok gob. Sakét, sakét Teungku. Nyan sebenarnya yang memang sakitnya tu di sini. Brat that sakét Teungku. Ya? Ya. Maka oleh karena nyan keuh lôn himbau kepada ulôn tuan sendiri dan juga pada hadirin kaum muslimin untuk tajaga kiban cara uroe nyoe, yaitu uroe keumeunangan, beubeutôi-beutôi geutanyoe meurumpok keumeunangan. Ma'syaral muslimin rahimakumullah. Dalam Al-Quran menjelaskan, "Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbihi fasalla." Sungguh mendapatkan kemenangan-kemenangan. Keusoe Teungku mendapat kemenangan? Man tazakka, ureuëng nyang peugleh droe. Nyoe Teungku nyang berbahagia. Ureuëng nyang mendapatkan kemenangan uroe nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang peugleh droe. Dari pane geupeugleh droe? Daripada yang pertama, akidah-akidah yang salah. Nyoe yang pertama. Akidah-akidah yang salah. Toh Teungku, syirik. Alhamdulillah, meunyoe nyan hana bak geutanyoe mungkin. Juga taiman kepada Allah dengan sebenar-benarnya iman. Kiban kita percaya kepada Allah bahwa Allah itu ada. Adanya Allah tiada bertempat, tiada berjihat, tiada bermasa. Bukan di langit, bukan di bumi, bukan sebelah kanan, bukan juga di sebelah kiri. Allah Subhanahu wa Taala Maha Suci daripada serupa dengan yang makhluk. Meunyoe geutanyoe akidah nyang beutôi, nyan geutanyoe teumasuk Teungku ureuëng-ureuëng nyang qad aflaha nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Maka oleh karena nyan keuh tajaga diri maséng-maséng. Tajaga diri maséng-maséng. Tajaga aneuëk supaya akidah geutanyoe beutôi, yaitu dengan tarujuk kepada gurée-gurée geutanyoe. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah, masyarakat geutanyoe Kulah Batée sabe-sabe na beuet, peu kheueh di Poa dengan gurée-gurée geutanyoe ataupun di sinoe. Mari tarujuk tapeubeutôi akidah geutanyoe supaya mendapatkan kemenangan. Yang kedua adalah tapeugleh droe daripada akhlak-akhlak nyang hana gét. Toh Teungku akhlak hana gét, ka habéh tateupeue mandum Teungku. Ujub, ria, riang, teukabô, hasad, dan juga ghibah. Dan segala macam-macam sifat-sifat yang lain tapeugleh supaya uroe nyoe mendapat kemenangan. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah, menurut secara zahir, akhlak itu ada empat. Yaitu yang pertama, akhlak kita dengan Allah Subhanahu wa Taala, yaitu menyangkut dengan akidah. Yang kedua, akhlak kita kepada Rasul. Bagaimana Teungku akhlak kita kepada Rasul? Yaitu dengan cara taturi Rasul dan taikuti segala sunnah-sunnah Rasul, sifat-sifat Rasul. Toh Teungku, jujur, siddiq, amanah, tabligh, fatanah, dan lain-lain sebagainya. Nyoe cit ka buet geutanyoe. Buet geutanyoe ureuëng meukat jujur, meunyoe jujur na taikot ataupun taikot Nabi sebagai jujur, maka meukat geutanyoe, perjuangan geutanyoe, ataupun buet geutanyoe, insya Allah lagée taikot kepada Nabi. Kita termasuk dalam ureuëng yang mempunyai akhlak yang baik. Yang ketiga, akhlak dengan sesama. Nyoe Teungku yang paling berat. Toh, akhlak yang sesama antara kita dengan orang tua, antara guru dengan murid, murid dengan guru, antara rakyat geutanyoe dengan pemimpin, pemimpin dengan rakyat. Maka sering tanyoe-tanyoe deungoe adalah nyang geupeurunoe lé gurée-gurée geutanyoe, yang besar dihormati, yang kecil disayangi, yang sama dan sebaya saling cinta mencintai. Nyoe Teungku yang harus taterapkan akhlak nibak geutanyoe. Toh, yang besar dihormati, toh tanyoe, ubeut geutanyoe Teungku. Aneuk, aneuk murid, hormat kepada gurée, bri hak-hak gurée, bri hak-hak ureuëng chik. Yang kecil disayangi, hak aneuk, tapeurunoe agama, bri. Geutanyoe nyang rayeuk, peumimpin, kalon akhlak kepada rakyat. Dan yang sama dan sebaya geutanyoe Teungku, sama-sama awam teuh, sama-sama ureuëng biasa, mari sama-sama tameugét, tameugét-gét. Bék takheun-kheun keu gob, bék tafitnah-fitnah gob. Saling senyum dan saling sapa menyapa. Mudah-mudahan dengan tapeutimang akhlak nyang gét tersebut, dan jauh kita daripada akhlak hana gét, uroe nyoe keuh geutanyoe mendapatkan kemenangan di sisi Allah. Yang keempat, Teungku, akhlak kita terhadap lingkungan. Nyoe juga payah tapeureumeun. Toh, Teungku, dengan ada lingkungan. Yan, ka geupeugét lé pemerintah. Jalan gét, bak kayée gét, pakon untuk subur. Itajak tanyoe, teungoh tajak-jak, takoh lé. Nyan hana akhlak. Juga kepada lingkungan geutanyoe, kon geutanyoe mantong, Teungku, binatang juga lagée nyan. Bék sira-sira tajak hana peue, Teungku. Meunyoe surah gampông, tajak lam krueng, ta-eu ceurapée lam krueng, fab tagawa. Meunan cit tanyoe inoe. Tanyoe dengan lingkungan, dengan lingkungan. Na sidom, Teungku, ijak, apa salahnya? Tanyoe hana peue, kacok tapicet-picet jih. Bék, Teungku. Ikheun lé jih, Teungku, apa salahku? Ha, maka oleh karena nyan keuh, mari sama-sama geutanyoe jaga akhlak geutanyoe, Teungku, kepada Allah, kepada Rasul, kepada sesama, dan juga kepada lingkungan geutanyoe. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada akhlak yang hana gét. Watée, Teungku, ka gleh akhlak, maka geutanyoe teuk meurumpok keumeunangan nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang berbahagia. Óh watée geutanyoe, Teungku, ka ék taibadat lam buleuen puasa, ka ék taseumayang taraweh, ka ék tabaca Quran, nyan pane, Teungku? Pane? Pakon ék? Nyan adalah daripada taufik Allah Subhanahu wa Taala. Pakon meunan, Teungku? Karena banyak, Teungku, orang yang hebat hai rumpok, hai tem puasa. Banyak orang kaya hai tem seudeukah. Dan banyak orang yang kuat, Teungku, han sanggob, Teungku, seumayang taraweh. Bahkan meunyoe jak fitness, gobnyan ikeue. Meunyoe jak latihan-latihan, dia di depan. Tetapi untuk ibadat, kadang-kadang kita kalah. Nyoe, Teungku, pakon? Akibat daripada taufik, Teungku, hana. Meunyoe na taufik, maka mudah dalam mengerjakan ibadat. Apa itu taufik? Yaitu kekuatan diberikan oleh Allah untuk berbuat taat. Ini, Teungku. Adapun lawannya adalah khuzlan. Apa khuzlan? Diberikan kekuatan kita untuk berbuat maksiat. Takalon dum, Teungku, tanyoe, kadang-kadang ulama-ulama geutanyoe, watée takalon, lôn tuan sering-sering lôn kalon. Watée geubeudôh seumayang, Teungku, sang-sang hai geubeudôh lé. Hai geubeudôh lé, umu ka lanjut, ureuëng ka tuha, nyoe ka reumatik. Namun bék laan seumayang wajéb, seumayang sunat teuga geuh nyan peubuet, Teungku. Watée tinggai takalon, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn tuan geutat teuga mantong, tapi ibadat lôn kureueng." Ureuëng nyan, Teungku, peureute abu geutanyoe na nyang geupapah. Hai geuh ateueh seumayang, tapi geuhôi ajudan. Geuhôi santri, tagrak lôn siat. Ho, jak teuseumayang. Meunan cit geutanyoe, Teungku, kadang-kadang nyang tuha, takalon di meunasah. Nyang tuha-tuha, habéh meunasah. Adapun nyang muda-muda geutanyoe nyang kong boh teuôt teuh, nyoe gohlom teuntée. Maka kon karena hebatnya, kon karena kuatnya kita ibadat kepada Allah, melainkan dengan taufik, yaitu kekuatan untuk berbuat taat. Maka meunyoe peureulée, lakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keu lôn kekuatan untuk berbuat taat," ataupun na doa, yaitu, "Allahumma ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda." Ya Allah, ya Rabbi, ya muwaffiq, yang memberi taufik, neubri taufik kepada kamoe, ila ma tuhibbu wa tarda, kepada barang yang Engkau cinta dan Engkau ridha. Nyoe, Teungku, hadirin yang berbahagia. Maka ibadat geutanyoe, alhamdulillah, Teungku, masyarakat geutanyoe meunasah kulah batée, mandum ék geupeubuet ibadat. Mandum peunoh sabe-sabe jamaah. Pakon? Karena taufik Allah. Juga sebaliknya, Teungku, nyang han ék pakon? Itu geukhuzlan lé Allah Subhanahu wa Taala. Neubi kekuatan untuk berbuat maksiat. Toh contoh, Teungku, óh watée taneuk peubuet kesalahan, si lurong aju, lurong mangat. Watée taseumeungeut, meunyoe tanyoe seumeungeut si hana jiteupeue. Watée taseumeungeut, watée taseumulet, watée taceumeucue, tanyoe ceumeucue, si hana jiteupeue. Nyoe, Teungku, geupeukhuzlan lé Allah Subhanahu wa Taala. Namun meunyoe geubri taufik, meunyoe taufik geubri kekuatan untuk berbuat taat. Ha, bék jiôh tapeugah, Teungku, bék jiôh takalon. Gurée geutanyoe. Ha? Meunyoe nyang na geubri taufik, walaupun dengan serba dan serba, kekurangan, tetapi ibadat gobnyan dikeue. Nyoe teungku nyang meusti takalon. Peu kheueh uroe nyoe geutanyoe ka meurumpok taufik ataupun gohlom? Meunyoe gohlom, neubi. Talakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, berikan aku kekuatan untuk berbuat taat." Óh watée teungku ka geubi kekuatan kepada geutanyoe berbuat taat, ka ék tapeubuet teungku taat geutanyoe, maka geutanyoe ka geucinta lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadilah kita sebagai orang-orang yang bertakwa. Maka na asar ataupun na hikmah daripada puasa nyang ka lheueh tapeubuet geutanyoe, yaitu, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nyoe geular tattaqun teungku na bak geutanyoe. Pakon? Ka ék tapeubuet taat. Tapi meunyoe gohlom ék tapeubuet taat, nyoe geular tattaqun nyang hék tapuasa baroekon gohlom teungku. Kiban takalon? Takalon bak siuroe-uroe selanjutnya. Meunyoe ata awai ka lheueh takalon, teuh ka lheueh takalon. Meunyoe memang geutanyoe lagée haba bunoe niet amalan, berarti niet nilai, maka menyesal kita. Meunyoe le, alhamdulillah, untuk ke depan tatingkatkan. Maka nyoe untuk ke depannya, walaupun geutanyoe meunang, gohlom geukira meunang. Pakon? Gohlom meuninggai teuh. Pakon? Karena perjuangan masih panjang. Maka mantong neubi sisa umur lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keupeue sisa umur nyang geubi lé Allah Ta'ala? Nyang keu nyan teungku untuk kita dijadikan sebagai orang-orang yang bertakwa. Maka kiban teungku arti takwa, imtisalu awamirillahi azza wa jalla wajtinabu nawahi sirra wa alaniyah. Toh teungku, bahasa Aceh atau bahasa Indonesia, mengerjakan apa yang diperintah dan menjauhi segala larangan, baik secara terang-terangan maupun secara diam-diaman. Meunyoe bahasa Aceh geutanyoe, peubuet suroh, peujiôh teugah. Nyang larang Allah hana takeureuja. Nyan teungku nyang dinamakan dengan takwa. Apakah selanjutnya kita bertakwa kepada Allah atau hana? Meunyoe na, alhamdulillah. Meunyoe hana, mari sama-sama tatingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban teungku, nyang takwa, nyang suroh ataupun yang diperintahkan namanya ibadat. Yang dilarang namanya maksiat. Ubena ibadat teungku, insya Allah tausaha, tausaha dan tausaha seperti kita usaha dalam berdagang, seperti kita usaha dalam menjalankan tugas. Hék teungku hana nyang mangat, akan tetapi bak ibadat juga lagée nyan tausahakan droe teuh, tapeubrat droe teuh, tapaksakan diri teungku untuk berbuat taat sambilan kita mencari ataupun berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya diberikan taufik. Karena meunyoe ka na taufik teuh ka mudah. Usaha ilée baru mudah. Kan. Toh teuma teungku nyang jadikan ibadat. Bék teubayang lé geutanyoe, jangan kita bayangkan ibadat itu hanya duduk di masjid, berzikir, meuratéb, baca Quran, saleh. Bukan hanya itu ibadat teungku. Toh ibadat, na nyang ibadat memang geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyang ibadat perbuatan-perbuatan biasa kita niatkan kepada ibadat juga diberi, dikasih nilai ibadah. Toh teungku ibadat nyang wajéb? Yang pertama sembahyang, jakeuet, haji, nyan adalah yang wajib kita kerjakan. Yang namun yang lainnya juga bisa kita jadikan sebagai ibadat. Toh contoh lôn peugah teungku. Beudôh éh geutanyoe. Watée tabeudôh éh, peue na tabaca? Peue na tabaca? Sang hana. Padahai dari nilai beudôh éh pun teungku inan ka kita menjadikan ibadat. Toh teungku, geuanjurkan oleh Nabi geuyue baca doa, "Bismikallahumma ahya wa amut." Nyoe kadang-kadang, termasuk ulôn tuan sendiri, sering tasepelekan. Pakon? Karena sang-sang doa itu buat anak-anak. Karena memang tertulis di buku doa anak-anak. Padahai belajar di waktu anak-anak supaya kita mengamalkan di waktu besar. Nyan merupakan doa teungku. Toh doa neukalon inoe. Bismikallahumma ahya wa amut. Dengan bantuan Allah, ahya, ulôn hidup, wa amut, dan ulôn maté. Kan kalon makna. Sungguh padat teungku. Geutanyoe meunoe kon teungku ka maté teuh. Maté teungku. Teungeut maté. Asie peuduek péng 100 juta nyoe kacok yum, nyoe cok hak droe keuh. Teutap meunyoe tanyoe teungeut han roh tacok. Pakon? Karena cit maté geutanyoe, cuman hana geutarek nyawa. Teutapi Allah Subhanahu wa Taala 'oh watée suboh uroe mantong geupeuudeb geutanyoe, Teungku. Banyak takalon, Teungku, malam geuéh hai lôn éh lé saat geutahé goe. Ha, singoh hana lé, Teungku. Hana lé. Sering takalon, Teungku. Hok. Hana lé. Pakon? Buklam geuéh hana geubeudôh lé. Hana, saat nyoe geuwoe bak keureuja. Até geubeudôh, ka hana lé, padahai geuéh siat. Geupeugah lom bak inong geuh, lôn éh siat. Ha, hana beudôh lé. Alhamdulillah, Teungku, suboh nyoe. Suboh nyoe, bunoe, Teungku, kita masih diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka, Teungku, 'oh watée nyan, Teungku, bacut geubaca doa, sang-sang tuwoe teuh. Lupa kita berterima kasih dan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena nyan keuh kita melihat dengan sisi ibadah, mandum jeuet tajadikan ibadah. 'Oh lheueh tabaca doa, berarti geutanyoe, Teungku, taanggap droe teuh memang leumoh. Taanggap droe memang hamba yang lemah, yang kuat hanya Allah. Yang bisa mematikan dan menghidupkan adalah Allah. Nyan, Teungku, ibadah dalam hati geutanyoe, Teungku. Ha. Juga lheueh seumayang, taseumayang suboh, nyan cit ka wajéb. Dan juga ibadah-ibadah lainnya yang bisa kita lakukan kalau kita sibuk dan tidak sempat beribadat seperti orang-orang yang hebat. Toh, Teungku, beudôh éh, Teungku, beudôh éh lheueh taseumayang tamanoe. Lheueh tamanoe, lheueh tamanoe, beudôh dua rakaat teuk, Teungku, bék lé tajak u keudè. Jangan kita pergi ke tempat usaha dulu. Tetapi lheueh manoe biasa meunyoe tajak sengaja mungkin tanyoe agak leubeh brat. Ha, tapi lheueh manoe beudôh, Teungku, seumayang dua boh rakaat, yaitu seumayang duha. Padahai bak seumayang duha itu ka lheueh neupeugah merupakan pancéng. Hai, meunyoe peureulée mudah rezeki, coba salat duha. Nyan ka lheueh geupeugah, sementara kita yang kita cari adalah rezeki. Sementara orang yang memberikan rezeki, gohlom geutanyoe sapa, artinya gohlom geutanyoe seumayang. Maka oleh karena nyan keuh, mari sama-sama geutanyoe tingkatkan ibadat kita kepada Allah, baik itu ibadah wajib maupun ibadah sunat, ataupun hal-hal yang baik. Contoh, kita bekerja, baik bekerja sebagai pedagang, kita niatkan, "Ya Allah, ya Tuhanku, saya jualan ini, saya bekerja ini adalah untuk mendapatkan rezeki yang halal." Itu, Teungku, juga dijadikan sebagai ibadat. Talabul halal jihadun. Mencari harta yang halal itu adalah jihad. Jihad adalah ibadat. Maka, Teungku, ruang lingkup ibadat sangat banyak. Kadang-kadang kita sendiri yang salah memaknai apa itu ibadat. Maka mudah-mudahan dengan taufik Allah Subhanahu wa Taala, kita setelah Ramadan ini menambahkan kekuatan kita, meningkatkan kualitas ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang keunong taufik, sik mangat ju adak treb geuduek, adak lam uroe tarek, Teungku, sang-sang bék lé geuwoe. Pakon? Karena taufik. Adak su-u meunasah, seumayang taraweh, wabeh. Pakon? Taufik. Hai laén tamita goe untuk kuat. Apa salahnya kita dalam ibadat mencari kekuatan? Maka mudah-mudahan geutanyoe, Teungku, diberikan kekuatan oleh Allah untuk meningkatkan ibadah geutanyoe kepada Allah. Namun, kon ngon Allah mantong geutanyoe peugét hubungan, dengan manusia juga kita harus berbuat hubungan. Hablum minallah wa hablum minan nas. Nyoe keuh, Teungku, salah saboh momen, yaitu Aidil Fitri, uroe geutanyoe, Teungku, hablum minallah ka lheueh bunoe, inoe adalah hablum minan nas, yaitu meugét-gét dengan manusia. Paih that nyoe, yaitu silaturahmi tapeugét geutanyoe. Pakon? Karena faedah silaturahmi le that, Teungku. Le that-that. Toh di antaranya, Teungku, daripada silaturahmi tersebut, Teungku, timbul mahabbah. Watée ka tameujak-jak, kan saling teuingat meuingat. Ka terikat até, na ijak bak lôn. Jih, na ijak bak lôn. Ha. Oh, watée ka timbul mahabbah, watée ka timbul rasa cinta, Teungku, maka akan timbul lagi adalah rasa ta'awun. Apa rasa ta'awun? Rasa bantu-membantu. Hai meunyoe na ijak bak tanyoe keu ka teuingat teuh. Watée iwoe, meunyoe hana ongkoh moto, insya Allah meunyoe geutanyoe mudah, roh tajok. Nyan keuh, Teungku, ta'awun. Meunan cit hal nyang laén. Beureukan sering ilangkah bak tanyoe, sering ijak-jak bak geutanyoe. Nyoe ka itelepon. Abuah, nyoe sang meukarab bacut, breuh hana. Roh tabantu. Pakon? Daripada mula phon adalah silaturahmi menimbulkan cinta, cinta menimbulkan Ta'awun. Oh watée kana saling bantu membantu, nyang ubit bantu nyang rayeuk, nyang rayeuk bantu nyang ubit. Nyang leumoh bantu nyang rayeuk, nyang rayeuk juga bantu nyang, nyang leumoh bantu nyang kuat, nyang kuat bantu nyang ubit. Oh watée inan keuh Teungku timbullah rasa ittihad. Apa rasa ittihad? Rasa persatuan. Ka bersatu. Watée ka bersatu, al-ittihadu asasun najah. Bersatu adalah pangkal daripada kesuksesan. Maka kesuksesan di dunia, Teungku, nyoe dengan bersatu, kesuksesan dengan akhirat, yaitu dengan tatingkatkan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe uroe nyoe uroe raya, jak silaturahmi antar sesama. Nyang ubit, beutathée droe teuh ubit, tajak bak ureuëng rayeuk. Nyang aneuëk, woe bak ureuëng chik. Nyang ureuëng chik, sayang keu aneuëk. Meunan cit geutanyoe rakyat, jak kepada pemimpin-pemimpin. Juga pemimpin bék tuwoe undang kepada rakyat. Bila sama-sama Teungku saling tameuingat-ingat, saling serta silaturahmi, insya Allah Teungku mudah dan akan sukses. Nyang bék Teungku biasa bak geutanyoe, pakon hana, iroe hana pakat. Wah, hana pakat, pakon hana jak. Iroe hana yue jak u rumoh. Wah, hana jak, pakon hana jak. Inan meunan cit, hai jak u rumoh droe ku. Hai jak. Ha, maka oleh karena nyan keuh bék sampai timbul daripada hana paih inoe, hana paih ideh, tathée droe maséng-maséng. Nyang rayeuk, tathée droe rayeuk, taundang ureuëng ubit, hai langkah u rumoh. Nyang ubit meunan cit, ka keutuwoe kadang geuundang, tajak, "Assalamualaikum, peue haba, sehat?" Ka abéh, ya Allah. Ha, bahkan kadang kon tawoe mantong, geubi peue-peue laén. Nyan mandum adalah akibat daripada silaturahmi. Leubeh-leubeh kepada ureuëng chik Teungku. Geutanyoe ureuëng kadang-kadang meurantau. Nyoe kepada ureuëng chik geutanyoe nyang mana jasa ureuëng chik Teungku cukup seudeh Teungku. Watée geupeulahé tanyoe, apalagi nyang ka jeuet-ka jeuet keu ureuëng chik. Oh watée lahé geutanyoe Teungku, nyawöng Teungku bak ujong ôk. Antara hidup dan mati. Bahkan Teungku na Teungku nyang cok pilihan. Nyoe meunyoe lôn peuseulamat bayi, hanjeuet peuseulamat ureuëng chik. Nyang peuseulamat ureuëng chik, hana seulamat bayi. Oh watée lagée nyan Teungku, seorang ureuëng chik peue teuma geupiléh Teungku. Sunggoh peuseulamat tanyoe Teungku. Bagaimana perjuangan-perjuangan ureuëng chik dalam meulahé tanyoe Teungku. Oh watée meungandong ban 9 buleuen ho nyang geuba-geuba. Itanyoe aneuëk sit tapraktek sigoe taboh tima-tima bak nyoe meusiuroe mantong. Hase Teungku. Hase dan brat laén-laén lom Teungku kesedihan nyan biasa tarasakan di tanyoe sendiri. Meunan cit Teungku ureuëng chik tanyoe jameun. Ha? Ureuëng chik tanyoe meunan seudeh that-that Teungku bak geudidik geutanyoe. Maka béklah tatuwoe kepada jasa ureuëng chik, yaitu jasa bunda gata geuangkée sabe tiep watée ho geujak poma. Geupeupiep susu watée talakée. Geusuek bak ulée, sayang keu gata. Nyan Teungku ureuëng chik kepada geutanyoe. Dan juga kepada ureuëng chik agam. Ureuëng chik agam, kadang-kadang Teungku meunyoe ceurita bak lôn jameun, lam prang geujak mita raseuki deumi geutanyoe. Lam uteuen Teungku geujak hana geuingat kepada resiko. Lam laôt Teungku geubloh. Kadang-kadang si hana deuh darat lé, antara udeb dan maté. Bahkan kadang-kadang ada di antara kita nyang ék u. Ongkoh ék na ibi, ongkoh treun ka hana. Kemudian resiko meunyoe rhot maté. Akan tetapi, dalam Teungku tacari kepada aneuëk teuh, saba. Nyan taingat Teungku jasa-jasa daripada ureuëng chik geutanyoe. Maka meunyoe na taingat, nyan Teungku, mudah-mudahan geutanyoe han sampai tapeusakét até, bahkan Teungku tameugét-gét dan tasilaturahmi kepada ureuëng chik. Baik ureuëng chik nyang mantong na maupun ureuëng chik nyang hana lé. Jasa di ayah, usaha tiep watée, ubé peureulée beulanja gata. Bandum geupeutroh peue nyang talakée, luweue ngon bajée mandum geupeuna. Walaupun kadang-kadang geudroe geuteundeuk, teutapi geutanyoe teutap geupeuna. Sehingga Teungku, oh watée ka rayeuk geutanyoe nyoe ka sukses, kadang-kadang kita sepele dengan orang tua. Atau biasa mantong, dak hana tawoe pih jeuet, nyoe Teungku sangat bahaya. Bék. Jasa bunda ngon ayah, lhée ngon gurée. Ureuëng nyan man lhée beutapeumulia. Meunyoe na salah meuáh talakée, akhirat teuntée tamong syeuruga. Saboh teuk yaitu keupada gurée. Na gurée teuh mandum? Masa beuet jameun, masa geupeurunoe alif ba, masa geupeurunoe Fatihah, nyan juga talakukan silaturahmi. Pakon Teungku? Nyoe Teungku. Hikmah gurée. Laén lom jasa geubi lé gurée, geubi iéleumé peurunoe agama, jeuet taibadat nyang Allah peureulée. Hana lé deungoe udeb lam donya. Nyoe tanyoe seumayang uroe nyoe, tanyoe jak uroe nyoe, ulôn tuan teungku, dong ikeue uroe nyoe. Pakon? Sabab gurée jameun peurunoe. Maka nyang na-na gurée, cok jak saweue. Pakon teungku? Kareuna taibadat geutanyoe teungku, taseumayang nyoe, jasa gobnyan. Mungken meunyoe jasa ureuëng chik, óh kubu sagai. Geubi moto, geubi bajée, geubi luweue, óh kubu, laén hana. Tetapi yang membawa kita kepada akhirat, membawa kita kepada dalam syurga, soe? Soe pangkai? Pangkai gurée. Maka teungku alangkah sang-sang, sang-sang, óh watée lagée nyan teungku ka meuhai. Si memang meunan, meuhai yum gurée. Karena mungken ureuëng chik geutanyoe, geubi geutanyoe pangkai óh lam kubu, gurée geusambong hingga troh lam syurga. Nyang peureulée kan syurga. Maka oleh karenanya keuh, maki keuh sama-sama tasilaturahmi kepada ureuëng chik, kepada gurée, dan juga kepada sahabat-sahabat yang lain. Maka nyang leubeh gét, geutanyoe sebagai ureuëng chik bisa tajadikan kepada aneuëk teuh gurée. Bék sampai taharapkan bah jak beuet idéh mantong tapeurunoe. Bék teungku. Nyoe rugoe tanyoe. Pakon rugoe lôn peugah meunan teungku? Ijih seumayang Fatihah ulôn, lôn baca Fatihah uroe nyoe, lôn baca khutbah uroe nyoe, lôn baca Fatihah. Fatihah seumayang, soe peurunoe? Ureuëng chik. Nyan watée tiep-tiep lôn seumayang teungku, pahala kepada ureuëng chik. Meunyoe kadang-kadang tanyoe tak, alah bah meunan jeuet keudroe bak beuet. Nyan watée seumayang jih, pahala keu gurée tok. Maka alangkah baiknya, walaupun hana taseumeubeuet teungku masyarakat ramé, kita seorang ayah, kita seorang ibu, menjadikan pangkai keu aneuëk miet. Hana tapeurunoe laén-laén, Fatihah, seumayang, beutanyoe peurunoe. Ha, walaupun teuk geupeurbaiki lé gurée-gurée geutanyoe nyang na di dayah. Ha, maka itulah yum daripada gurée geutanyoe. Ha, maka juga lilikot nibak nyan kepada rakan-rakan, kepada rakan-rakan, kepada sanak-sanak saudara. Keupeue teungku? Lagée abah bunoe, untuk menjalin silaturahmi yang baik. Watée ka troh na silaturahmi, timbul mahabbah. Watée timbul mahabbah, timbul rasa ta'awun, bantu-membantu, han susah teuh. Óh watée ka na saling bantu-membantu, maka timbullah persatuan. Nyang keu nyan teungku, persatuan menjadi kunci kesuksesan udeb lam donya. Udeb lam donya sukses dengan bersatu, udeb di akhirat yaitu sukses dengan kita berbuat amal-amal kebaikan. Maka marilah sama-sama lé geutanyoe tatingkatkan, tausaha droe teuh, talakée taufik bak Allah supaya ke depannya kita nanti keu ukeue beuroh geutanyoe dalam ureuëng-ureuëng nyang ibadat. Karena memang itu yang diperintah. Meunyoe keu ahli-ahli laén teungku hana that geuyue. Ha? Keu ahli laén hana that geuyue. Tetapi ahli ibadat semua kalangan teungku. Baik kita pedagang, kita pejabat, kita rakyat, kita buet-buet laén, tetapi kalau ahli ibadat, kita dianjurkan. Meunyoe laén, hana. Ha, cuma meunyoe tapeubuet, hana masalah. Maka mudah-mudahan dengan nasihat singkat uroe nyoe, nasihat singkat uroe nyoe teungku, mudah-mudahan menjadi peringatan terutama bagi ulôn tuan sendiri sebagai khatib dan juga kepada hadirin kaum muslimin sidang jamaah Aidul Fitri yang berbahagia. Maka nyoe keuh yang dapat lôn sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh. Maklumlah, ileumé ulôn tuan mantong kureueng dan banyak yang harus taperbaiki. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.